Ydw i'n neud hwn yn iawn? Everything okay? Yes! Sut nath e ddod I hyn? Os oes rhywbeth na newn nhw roi ti'r antibiotics. Dim os oes gen I herpes, ma' hwnna'n am byth. Ie, ma' hwnna'n ambell. Please bydd yn okay. O, bydde ti'n ffain, mae pawb gael STI ar rhyw bwynt. Sa'i di cael STI, diolch yn fawr. Wel, ie, na fi. Right, mae'r bocsys I gyd. Mae rai fi fynd nawr I gael yn hunain yn barod ar gyfer y date. Diolch am helpu. Croeso. Use a condom. Ni'n byw dan gilydd. Fi mor falch bod fi finally allan o tŷ mam a dad. Babe, ti'n neilo bywyd. Just ddim cystal o ti. Oh, shut up. Sut mae llyfr yn mynd? Fucking boring. Sdim gymaint o psychopaths yn Cymru a sy'n yn America. I beg to differ. Yeah, well, ddim y murderous kind. Mae rhan fwyaf o llofruddiaethau Cymru'n domestic. Menwod sy'n cael eu lladd gan prick boyfriends neu exes. I'm fucking shocking, ond ydy e'n ddigon diddorol I werthu llyfrau. Nawr bod ni'n byw dan gilydd, dylwn ni probably warn o ti. Bad form below ni ddim wedi helpu heddi. Mae'n llawn ysgusodion. Ie, o'n I just mynd I weid, mae angen ti fod yn ofalus. Yeah, condoms, okay. Don't need a doctor speech nawr, diolch sir. Why won't they put me out of my misery? For God's sake, Carys, fydde ti'n ffain. Fi ddim eisiau siarad am unrhyw beth negyddol. Dim ond positive vibes. Yeah, absolutely. Fi'n mynd I chwysu'r potential STI allan ohono fi. Your health is your wealth. Fucking carry yoga. Fi'n mynd I Instagram o hwn. #ThisGirlCan. Tedspiration. Oh, oedd e'n fit. Psychopath and necrophiliac, so not exactly a catch. Right, okay, come on. She was the most beautiful girl he'd ever seen, but she was in the last throes of illness. He noted in his diary, quote, "The pallid aura of death surrounded her, but her beauty transcended. She was becoming an angel before my very eyes." Cam cynta, bwcio'r cwrs. On the 20th of March, 1883, she succumbed to death. Dr. Kalanikov became a recluse. Nadolig llawen I fi. Diolch, mam a dad. Mae'r cwrs yma yn mynd I fod yn game changer. His sordid secret wasn't revealed until 7 years later. He had turned poor Joan into a mummy. The rudimentary taxidermy he used didn't stop the rotting of her corpse. Gwraig neu chwaer? Why do you care? You might have AIDS. He used plaster of Paris to attempt to preserve the semblance of a human body. Right, okay. Come on. He dressed her, washed her. He even put makeup on her. He wasn't willing to let her go. She was his. Fi angen ei smoothie.
Cardiff Royal Infirmary. Your tests for gonorrhea and chlamydia show you may need... Oh my God, no. Please contact the clinic on 020-018-208 to arrange an appointment. Two packs of 20 and a lighter. Sut nath o'n digwydd? Pam nag o'n i fwy ofalus? Oh my fucking God. Dere, sir. Come on! Be yw'r pwynt cael best mate sy'n doctor os nag wy'n ateb y ffôn? Right, okay, Lowry, come on. Sorry bod fi ddim yn aros mewn yn watch o shit teledu rod ladeg. Dyle ti fod yn actually falch bod fi'n neud rhywbeth fi'n caru? Sy'n gwybod ti'n neud. Just dam lan am eiliad, okay? Hello? Hello. Pam ti'n ateb y ffôn nawr? Hello? Carys yw e Gwyl. Greiliad i fi? Hello? Ti'n methu hyd yn oed cymryd o i gael ffrau call gyda fi. Jesus. Hi Carys, sorry. Na i ffonio ti'n ôl, okay? Digon, you're dead to me. Wneith Dan edrych ar ôl fi. Come on, byddai'n sterile erbyn i ti ateb y bloody drws ma. O, Carys, ti'n oce? Na, dim really, di Dan yma. Na, mae fe mas na siriol. Be? Mae gen i chlamydia. Yn y vagina. Blwyddyn newydd dda. Wel, on a positive note, ylia bod y chlamydia ddim yn y llwnc. Ydy e'n positif? Neu ydy e'n reminder bod fi ddim yn rhoi digon o blowjobs? Be? Be ti'n meddwl mae'r NHS yn trio seimo ti? Shut up. Roll me a spliff. Ti'n fucking idiot, man. Just cer y doctor fori a sort o fe mas. So, your rebound shag is not only my intern, ond nes di swago fe yn Llangrannog. Nes i ddysgu dawns Mr Urdd iddo fe. A mae fe wedi rhoi clap i ti. Fair play, Carys. Oh, well, diolch am wneud swper i fi, Ems. No worries. Esill yn lwcs i gael ti. Dylen ni di gwrando ar impulse blwyddyn 7 fi, Emyr James is the one. Nes i tip-exo fe ar pencil case fi. Shut up, Carys. No, seriously, a ti'n cofio, ti bron yn cael thing y Gran Llyn? Come on, rhaid bod ti'n cofio. Na dw. Dylen ni fy'n adre. Fi ddim eisiau bod ma pan mae Dan yn dod nôl. He has really pissed me off. Fi ddim yn cofio Glan Llyn. Fi'n cofio dal dwylo gyda ti. Fi'n cofio'r nail varnish chipped glass metallic gyda ti arno. Classic. Fi'n cofio am ti a 2 wythnos ar ôl o'n i'n text yn gilydd bob dydd. Ni'n siarad ar MSN tan 2 o bore. MSN. Fi'n cofio dysti draw i tŷ fi ac o'n i'n dal dwylo dan y cushion rhag ond oedd dad yn dod mewn. Ac oedd Eurovision mlaen. A un o'r ganedd ennill oedd my number 1. Good memory. Ac o'n i'n eistedd yna yn gwasgu dy law o dan y cushion yn meddwl mae'r geiriau yma amdano ti. Mae'r geiriau yma'n shit, o'n nhw'n cheesy. Ond yn y foment nath popeth jyst mor. Emyr. Now shut up a minute, right? Like i ti'n fucking neud yw siarad. And you see, anghofio'r shit yna i gyd, right, Carys? A nes i ti a Ben orffen. Fi'n deffro. A mae da'n wedyn yn ystafell gyda fi. Just yn byzan yn yr awyr.
Mae'n llenwi'r ystafell, mae'n llenwi pob rhan ono fi. Ac yn gwpl eiliadau, fi'n meddwl bod ti yna. Oh, fuck. Dim ond ti fi wedi eisiau erioed. Cariad, bwyta'n y fisged? Big bite. Ni'n ffrindiau, Emyr. Na, dim fel na ti'n biafo gyda ffrind. Fel be? Mae yna wastad yn rhywbeth wedi bod rhwngtho ni, Carys. Emyr, fi'n meddwl well i fi fynd. A nid allan fel fi'n dychmygu popeth. Neu fi dim ond mental fel bod fi'n neud pethau lan. Gaf i fynd. Ti'n selfish. A ti'n iwso fi. Dim bai fi bod fi'n caru ti. Oh, fuck off, Emyr. Dim bai fi yw e. Dyle ti edrych ar dy fywyd, Carys. Ti'n ffucking eddi popeth ti'n cael os ti'n biafio fel slut. Selfish, entitled man. Suppress at y dymladu fel pawb arall. Be sy'n bod y ti? Ti'n jocian. Hwn yw blwyddyn gweithaf fy mywyd, a dim ond 5 diwrnod sydd wedi bod.